Hinkhe jotono lamsogo chini YouTube channel o ang ekdom dojak se do tabuk mamui songwi yakho paina yakho hinwi thangna nai tongo, hwnkha hinkhe chwng tabuk film naina thangwi tongo chini yang Bisramganj ni borok mang. Bisramganj ni borok mangno. Koiramura parani, para kaisa khailaimani borok hwnkhe tai Neki hwnkha hinkhe ko Pinaki para kaisa bo hwnwi manliya bo, bo tobo para kaisani borok. Bisi to khe jara kere fighting ro ta. Hinkhe tobo Neki hwnkha hinkhe Pinaki no pho hwnkha hinkhe. Hinkhe damano songo tongo, bo to Bisram area ni kwlaio. Hinkhe nani tini ko Kokborok first time first time film nainai tongkho. Ang taigir ko naijak. Oh. Ang bwkhwnai rok rajak tei tong khe supru puru tong khe thangsinai. Kahim di nwng leta pare kena. Haibeno ko hinkhe o jaga chini sali Jasmine bo tongo. Hinkhe bo kwrwi ja, ko mo o film mo tongo, hinkhe nuai o bono nukha na norok. Abai mo nukjak rwmani. Cheng cheng ra abai. Hinkhe o jaga bo naiking yako next time rogo phaini bosor rogo bo naikida chance mano saimaya, to khe bo film rogo onek chance mankha. Jori maya hinkhe to bono kungwi tongo, bono launch khainai. Da ko. Hinkhe chwng tabuk thangrwna thangya khuini film rok bahai wng naini gana ta. Film naigana sir. Oro. Oro. Boro parking khaina sa. Abo na jak khaija mansani. Khatam, film khatam, film khatam. Hinkhe naibai khe film, iko, ko chwraini bosa atumsa khe toro, atumsa khe chikon sa. Bo, tao second part hwnkhe nai kengwi mwchang sinai. Sira sa sinai aphuru. Emne film naithok ase. Chwng nogo thangwi thas khe san, bahai bahai wngkha. Action simiya story bo best tong. Story bo best tong. Habe no tam tam thangwi thas khe saichung. Tisa lama. Tisa ta. Film paikha, masala song khe ba. Ang thik khai tong lai. Nokbar paikha. Ko mo hwnkhe gunda ni role o tongo, oino rok bo tongo, hai phano bo acting pura best no khaikha. Emne nwng niji da naikha? Naibo to naikha, nai, mane ta rosjakha, ta rosjakha sadi. Wansukma khe teibo besi khe naithok ta. Emne khe chwngbo mo hai nungjakha. Hwnkhe norok khana boja phunuknai. Khana moham hall o phunuknai. Tarpor ADC rok phunuknai. ADC abo to. ADC phunukna phuru sadi chwng bo chini o sai rwno film mar khe naithoka. Abagwi ni bui joto naibai theng hai diba. Tei thangkha ako. Hwnkhe bongni film release wngmani bo treat rwnai. Hwnkhe nwng ta naikha? Tamo? O film? Ang film naikha, hai phano aphuru action scene rok aswk miliya kho, hwnkhe tabuk khe tini hwnkhe, mane tini khe edit pura thik khe khai rwkha. Abagwi ta. Emne film pura best. Ko, hwnkhe ADC rogo, Takarjala rogo phunuknai jotono naibai di o film, phunugwi ene aphuru. Hwnkhe chwng manwi paithak hinwi chalaiganai, borok khe momo. Bo, boni film naithogo hinwi sajakma bai tongwi manliya pura, tam tam jino charina naisuk hinwi ja. Tei khaidi film chwng daily ma chana nangan. Hai de boron. Ei, koi nwng bahai wngjakha. Super hit. Bai khe nwngnai se chwng. Kaisa bosol? Kaisa bosol? Ni egg roll te norok nong chalai te. Hambai. Belai belai khe. Mai khe chachari mang tong di. O jani abo thok bwla han momo. Khelap tei sima sa phano. Wah. Momo thoka. Hingke bong film. Mansa phano thok. Bong film ni dara tei borok tei kok sanai ko. Tau khe chabai gana na pho. Ungko sauce bo char prokar oro. Haje? Sauce char prokar. Hingke Oro sauce char prokar ba. Ungko. Kwtwi ja tongo, yok ja tongo. Ano kwtwi ja diya. Oi ko de ja. Ja. Khub kothok. Chagar ta nungbo, tarpor sari to bahai. Norom, norom, norom. Thogo da thokya sadi. Thogo. Oh. Mumu bo jaga kwrak masa sakha diana. Baksa jaga thoya rwjak rok tongya. Oh. Challenge khai bro. Challenge khai bro, ek kwrak kwrak ni ja. Aphuru kwrak masa. Aphuru kwrak masa bu. Chwng chabai kha, kobai kha. Hingke chwng tabuk borokno tonwi rinani. Kam lolo. Borokno chwng tabuk tonwi rilaigernai. Boat sikhe rikha light. Hingke chwng tabuk thangtwtwi borokno koyekta kok swngwi thanglaisinai ta. Hingke nongni film ni dara tei, nong film ni koyekta kok chini subscriber rokno sai rwdi. Chwngbo sanai, chwng khe, chwng bo pingjakha, abo nwng kwrwi phuru tei sai khwna rwng ta. Ang kwrwi phuru sai. Jate nwng nogo thang khe chini video manani jat kumui song tam hwnwi saka hwnwi la jora. Hingke tamo nwng sagat di. Ang to o film ni bagwi, ani film to o mane first time ang oro thik chance mano, short film rok wngthung, hingke tai nuaio ba ang o jaga ni thik chance mani thanga. Moso first wngmani, moso tabuk last wng thang siwani. Mane kha nuai agi release wngkha ta. Nuai agi. Shooting hingke mo agi se wngmani. Shooting hingke moso first, mane ani life ni ta shooting je kunu phano hingke moso first ani. Hingke moso last. O jaga tei kaisa kok bono ekere chikon tete khe nukun norok. Chikon baksa kotor baksa wngkha o movie bo, hingke tei kaisa o movie mane markhe nangkukmani hwnwi mano, tang hingke ani bagwi hingke ang nangkukmani wngjago, tang hingke oro self defense rok tongo nini bagwi. Swrwngmung manai nwng hingke drugs ni bagwi bo nwng swrwngmung mangnai, hingke je jaga phano phunuk kaham khe mo mane tam sanai phunuk kaham hingke nainani bagwi ta pok baidi. Jar jar para. Family bai bo. Family bai naikha. Family bai bo naimano mo kuno mane romantic aswk kwswk kwrwi oro. Hai phano. Hai phano rosa o ma. Pura ma ta ma mwnwi yo ta comedy aswk kwrwi hai phano ta khe ma mwnwi suka. Rosa o. Rosa o mar khe. Action bo mar wngkha. Hingke jotono naibaidi bono norok nuai bai nukha tai short film o tabuk o jaga lamsogo nukha nuai o nukha. Next hingke bono heroine pheno nungna chance tongo. Ang tabuk album simi se khainani baki tong sio, tei bebak khai bikha. Kintu album jodi offer sokpaiya hingke 2023 o, go tabuk ta 2023 ni last digo pheno ba kwchar digo pheno ang no bono kaisa album launch khai tongo. Oti isi sa sigla sogra. Sok suya ko. O bosoni last rogo le tesa. Tori than. Aswk no hambai. O film jeta phun phunukdi nainani ta pokdi mo kaisa mar kheno important movie. Hambai. Ani thang sinai ta ta. Bere phaidi. Isi jaga mo mo bak. Phali rwbaidi. Ai phali ya phiri rwbaidi bagwi. Bara dirwan ta nok tangai ndre ya. Chwng no si phiri rwdi mala. Thanga ko, ta. Norok dahnai nogo thangai kaham kaham salai yan bagwi aswk ko. Ni bagwi da. Ni bagwi da sanai film bagwi. Film ni bagwi. Ni bagwi sana ko. Bo bwrwi kaham bagwi chwng sa rw. Hinkhe sokpaikha chwng nogo, iko bot boni samungo busy wngwi tongkha, bo omo dui tei koi din pairwna hwngo bo? 3 din bai samung, samung, samung. Hai khe hai, hai khe hai, hai khe hai khai tongo, kwsrang, kwsrang. Sono sa, ano sa, borokno sa. Jotono sai khna rwkha ta. Oh, nwng kwsrang hwnai. Oh, hinkhe film ni kok salaina hwnmani, film kok salaina nai. Film ni kok wngkha mane wngkha norok bisas chaya. Film ni hinkhe ang le pura kobor se do. Tang hima khe ang film naiya mas kwrwi, tamo khe hit wngna nangnai. Hinkhe bo film hit wngnai, bo film flop wngnai, jara nai tongnai norok jotono sai mano, he diba? Hinkhe jemon Pushpa ni phuru ang sai manwi tongo bo hit wngnai hinwi nai, chwng theater thangwi naio. Go jemon RRR ni phuru go chwng go first day first show ni ticket khai naimani, first day first show ni ticket manliya, abo khe chwng naijakliya, abo khe theater o top naikha, naiya wngya, pura film khe naio, hwnkhe OTT rogo je nokhormani film Monica O My Darling, mo rok hoite Drishyam 2 hoite joto naio ang film hwnkhe mar khe hamjago, hwnkhe Kokborok movie bo jodi Agartala rogo tongphuru hwnkha hinkhe Agartala rogo phunukhe naiya wngya naio. Tobokhe chini Bisramganj no agi kwbangma film release wngjak. Mane khe Agartala phunugwi painai, Bisramganj bo phunuk paio ta. Hwnkhe nong yangni para ni hall rogo bo phunugwi na. Saimaya ta to ADC ni hall rogo bo phunukman khwnao kisa, Khowai rogo bo phunukman khwnao, agi rogo kisa misa. Hwnkhe nong yang phunukna. Hwnkhe abono sai khwna rwsino. Hwnkhe ang agi kwrwi da, ang agi onek film naijak Kokborok ni ta, Kokborok ni sai khwna rwno. Tabuk khe a film no sitra hinya, tabuk khe mo aboni sai tei kisa saka khe nukha. Ko, mane wngkha aborok ni sai editing hoite hindi, sound hindi, music hindi, bebak no mane agini sai teisa high level o sogwi kha hai ma tongjago. Background music hindi pura best. Tabuk khe background music, ko mane wngkha ang o swkango pori naimani, ko poster o nukmani pori naimani aro tinta studio ni bumung tong, hwnkhe sobo bo jaga khaikha, sobo oro edit khaikha, abo saimanya. Tabuk khe kaisa khe koita jaga background je music fight ni bai mililiya wngkha, kintu jotono koita jaga se, kintu tai joto pura hit khaikha, pura best fighting scene rok pura thaske chakha. To Kokborok ni bisingo hwnkhe ang je nukmani bisingo mono ang top super hit to khobwi mano. Hwnkhe Tiprasa movie rok to ang nukya kho. Tiprasa movie to Bisramganj phaiphuru saimanai. Bisramganj ta phunukno phunukya. Abo ang ko Damanjit no. Abono bo ang naithok khe nukha, eko trailer o. Trailer nukmani o naithok khe nukha. Hwnkhe abo chwng sure naini hinwi uansugwi tongo. Tabuk khe Agartala nailiya. Process jakha ta abo. Bisramganj to borok bo to Agartala bai rang tikhlai mangla. Borok bo oino jaga rogo phunuk toto. Hwnkhe abono ang Damanjit no swngwi nai hwnwi swngjakya kho, Bisramganj phunukya da hwnwi. Abono tini swngwi naisinai hwnwi uansugwi tongo. Tangwi hwnba khe film, mo film naini rosa kha, hwnkhe abo bwswk rosa naini hinwi muchungwi tongkha ta. Hwnkhe o film chwng je film naimani moni bumung hwnkhe tamo kha mo? Lamsogo. Lamsogo. Tai Pinaki no bo mar khe naithokjak tikha bo. Ang mar khe naithok sukha, cute wng tong sukha bo jaga o kaham ang. Wngkha, tang hamo, agi album rok khe da, abo jaga sai naithokjak suk tikha bo. Ang pura naithokjak sukha o jaga o makham bono. Ang khe ba ang bono makham choose rok ri khe rok makham tei mwchangjak sugo ta, thaske hwnkhe tei blue color dress bai bono makham mwchangjak sukha ang. Black bai naithok kukha, black bai. Blue bai bo mwchang tong sukha le. Black bai mwchang, black bai teibo pura Samantha, Samantha sona kokroi khai, tamo hinwi aja mwchangnai tangmo, tam film ha bo. Voice tongkha de. Pushpa, Pushpa film ni Samantha hai wngwi tong sukha bo pura. Hwnkhe abono norok sao, imo tamo sla. Pushpa film o bono naikhe ba, bo ba jaga abo se. Anta wa jaga ni a kok sai di ba khe. Hwnkhe abono norok bo jotono o Lamsogo film nong para rogo thangkha hinkhe naibai di. Tei ADC ni borok rokno tai kaisa request khaini muchungo. Nong yang thangphuru pura borok kuplung khe. Khumulwng, Khumulwng hindi. Khumulwng thangphuru pura borok theater pura kuplung khe nailai di. Hwnkhe tai ang bo borokno sanai, wngkha, Khumulwngo 2-3 din le phunuk di hinwi nai, wngkha, tangwi hima hinkhe first week je nainai rok borok review rwkhe teibo oino borok rok naiphai glak diba, abo bagwi ang bo borokno sana hinwi tongo, emni to phaiphuru sai kaubjak no, hwnkhe abono naibai di, aswkno hwnkhe tini ni video.